हेलो स्टूडेंट्स। तो आज जो हम डिसेक्शन का पार्ट करने वाले हैं वो है बैक रीजन का डिसेक्शन, और उसमें आता है एक इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चर जिसको बोलते हैं ट्रायंगल ऑफ अस्कल्टेशन। तो ट्रायंगल ऑफ अस्कल्टेशन बैक रीजन के मसल ट्रेपीजियस हो गया, लैटिसिमस डोर्साई हो गया और स्कैपुला बोन हो गई, उनसे मिलकर बनता है। तो आइए देखते हैं बॉडी पर ट्रायंगल ऑफ अस्कल्टेशन कैसे रहता है। सो दिस इज़ द ट्रेपीजियस मसल, दिस इज़ द बैक रीजन. The first muscle on the back is the trapezius muscle. You see the both side, the right side and the left side, trapezoid shape. And this one, this muscle, this is the latissimus dorsi muscle. It arises from the iliac crest, then thoracolumbar fascia, then it passes from the inferior angle of the scapula. This is the scapula bone, this one. So you see here the upper border of the latissimus dorsi muscle is passes from the inferior angle of the scapula. This is the scapula covered with the muscles. This is the trapezius. Okay. So now let's check the what is the triangle of auscultation. Triangle of auscultation is a small triangular interval bounded medially by the lateral border of trapezius. This is the lateral border of the trapezius, this one. Laterally by the medial border of the scapula, this is the scapula. You see the movement of the bone. And inferiorly by the upper border of the latissimus dorsi. This is the latissimus dorsi lats muscle, and this is the upper border of the latissimus dorsi. You see this is the triangular part. This part is called as the triangle of auscultation. On the medial side, lateral border of the trapezius, on the inferior side, upper border of the latissimus dorsi, and on the lateral side, medial border of the scapula bone. The floor of the triangle is formed by 6th and 7th rib and 6th intercostal space. तो इसको ट्रायंगल ऑफ auscultation क्यों बोलते हैं? यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर कोई मसल नहीं है, इंटरकोस्टल स्पेस है, इंटरकोस्टल्स मसल आएंगे। मेजर मसल जो रहेंगे बैक रीजन के वो ट्रेपीजियस हो गया, लैटिसिमस डोर्साई हो गया और ऊपर स्कैपुला के ऊपर लगेंगे। तो ये रीजन जो रहेगा यहाँ पर कोई मेजर मसल नहीं आता। तो ट्रायंगल ऑफ auscultation इसलिए बोलते हैं कि जब एक्सरे इन्वेंट नहीं हुआ था इन द ओल्ड टाइम, तब यहाँ से स्टेथो रख के अस्कल्टेट करते थे डॉक्टर. So this is the only part of the back which is not covered by the big muscle. On the left side, cardiac orifice of the stomach lie deep to the this structure. So पेशेंट को लिक्विड लेने के लिए बोलते थे और उसकी साउंड को स्टेथो रखकर यहाँ से सुनते थे, स्टेथो रखकर. तो अगर तो कोई ना कोई ब्लॉकेज हो या ट्यूमर हो तो साउंड नहीं आएगी, अगर पैसेज क्लियर हो तो अस्कल्टेट ईजिली हो जाता था. सो दैट इज़ वाई इट इज़ कॉल्ड एज द ट्रायंगल ऑफ द अस्कल्टेशन. सो टू कन्फर्म द ईजोफेगल ट्यूमर्स, दिस इज क्लिनिकली इंपॉर्टेंट लैंडमार्क एंड टू डायग्नोज द ट्यूमर ऑन द ईजोफेगल एरिया. द सेकेंड पॉइंट इज द रेस्पिरेटरी साउंड ऑन द एपेक्स ऑफ द लोअर लोब आल्सो हर्ड फ्रॉम दिस एरिया. सो दैट इज़ वाई इट इज़ कॉल्ड एज द ट्रायंगल ऑफ द अस्कल्टेशन. ओके. इसके बाद स्कैपुला के मसल आएंगे, वो जैसे जैसे आएंगे हम डिसेक्शन पार्ट आगे कंटिन्यू करते रहेंगे. सो कीप वॉचिंग. थैंक यू.